puncak lah sayang. Oh papasan kamak ngulu kayo ayolah kue jangkau nala tibo kurang 10 menit di jam apa kami masing-masing mete pentas ka mungkin ni kue jangkau nala tibo mak berpisah-pisah kita dulu agilah menjelang subuh sudah hijau jalu-jalu sensong menjelang subuh
Lapinan dari nedai simpang canduang anda menjalang foto ilalang anda menjalang memang foto ilalang artikan organ neda simpan lasaluang bukuannya yang kodanala datang mari to pulang ke rumah wela surang-surang. Terima kasih. Oke di sana. Oh, Bak Panturina tadi ku jangko datang babisa kita semantaro. Mama ketinggal kami kapulang. Bari maaf tagi sia keturun telantuang kanaya. Baba bari maaf kami dek mama bersama-sama. Saluang ko ado salapati organ ko ado salakincah. Kami barendang kok kurang pandai. Tagi sia mama de pantun tersinggung mama de kucika. Bari maaf kami banyak-banyak. Dapat di gurau abi di gurau mak. Ililia kapasurantia kapasunji nak kajau. Bari lari-lari mama baragia. Peragian mak gulu untuk balanjo. Ambo sudah dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.